Alîm Hekîm. Normal dersa me gere sêdê Mela Cemal bida. Îja îşî wî derket mecbûrî disa ket stiyê me. Kitaba me Qur'anê Kerîm Sûreyê Hucurat ayeta çara û pênca. Em gihîştibûn wê derê ne wisa? Wisa tê bîra min. Belê. Innellezîne yunadûneke min werâ'il hucûrâti ekseruhum lâ ya'qilûn. Muheqeq wan kesê ku gazî de dikin ji ji pişt hucrê te de yanî ji pişt hucra de yanî hucrê pîrekê Pêxember selam indî ji pişt hebkî ye ya ji pişt du heba ye ji pişt teva ye ka ji pişt çend heba ye yanî van erebê bedewî ku gazî dikin îşaretî bal wî va dikin. Belê. A ewan kesa ekseruhum la yaqilûn. Pirrê ji wan bêaqil in. Ê ku gotiye pirrê ji wan yanî dibe ku hinkî biaqil jî di nava wan de hebin. Ama û dibe ku pirrê ji wan bêaqil in yanî îşaretî bar ku qe eqil serê wan de tune. Yanî ku îşaretî bi hindika hindikbûn îşaretî bal edemê va dike. Dibe ku meqsûd pê ew be jî. Belê. Belê, belê. Em dewam dikin. Welew ennehum seberû heta texruce îleyhim Eger wan sebir bikira heta di derketaya bal wan ba, lekane xeyren lehum. Ew ê ji wan re bi xêrtir biya. Wellahu xefûrun rehîm. Xwedayê Teala ye ku xefûr û rehîm e. Hem dixefirîne hem jî bi rehm e. Belê. Wel wera'u ev wera min min wera'i wera. Wera el cîhetu letî yuwarîha anke. Ew terefê ku ji teva veşarî ye. Anke yuwarîha anke eş-şexsu bi talelihî. Eş-şexsu bi talelihî. Yuwarîke an yuwarî yuwarîha anke. Yuwarîha anke eş-şexsu. Yanî weka şexsekî weka bi wî te ew dika yuwarîha anke eş-şexsu bi talelihî. Bi talelî wî yanî weka bi bi ev ev xirbê wî bi tiştê wî bi ewkê wî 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 ji te diveşêre yanî wisa wisa dibêje. Belê. Wekî. Yanî wextê tu li pêşiya xwe dimêjînî, li paş xwe te dimêjînî tu wî nabînî. Tu wî nabînî. Ne wisa? Yanî pişt te ê ew e ma meqsûd jê pişt te yanî. Yanî ma ya tu li pişt xwe dimêjînî tu mesela alê dî nabînî, li pêşiya xwe nabînî. Ê wera yanî bi mana ew ê ku pişt meriv e. Yanî meriv meriv. Meriv. Yanî ya pêş ya paş ferq tune ye. Ne wisa? Min xelfin ew qudam. Ha min xelf e ji pê re ve ji dibe û ji pa re ve ji dibe. Dêmekî wera wera ji her diya re ji tê qula mişkin. Bi talelîhî yanî bi bi şexsîhî yanî şexeseke. We talaleteke yanî şexeseke. Yanî şexseke belê. Wala ez ewa jê fehm dikim. El cihete letî yuwarîha anke eş-şexsu bi talelîhî min. Seyda. Lebê zulam. Dibê wera ew cîhetê ku yuwarîha eş-şexsu yanê ku wî vedişêre, şexis wî vedişêre, anke ji te vedişêre bi talelî bi şexsê xwe. Ji te ew şexis, mesela em bêjin şexsekî li pêşiya me ye ya dîwarkî li pêşiya me ye, îca pişt wî dîwarê, çunkî ew dîwar, ew dîwar wî cîhetê ji te vedişêre. Wî cîhetê ji te vedişêre. Yanî tu heta wî dîwarê dibînî, tu pişt dîwar nabînî yanî. Nabînî. A ew dibe wera. Yuwarîha yanî cîhet ew tişt wera ew cîhetê ku yuwarîha eş-şexsu anke, şexs wî cîhetê ji te vedişêre bîtalelihî bi bi cisê xwe, eger xirb be bi dîwarê xwe, eger dar be bi. Bi şaxa xwe ji te vedişêre. Îster mîn xelfîn olsun, alî te ji pa ve dixwazî bila be ew qudamî ya pêşiya te be. Yanî ew cîhet, ew tişt dibe engel, dibe mana di nava te û di nava wî dîtina wî ciyê de yanî ha. Belê. Yanî weka însanekî bi siya xwe, bi cisê xwe ya çi ji pê re va ya ji pa re va ku ji te bide perdekirin a jê re tê gotin wera. Wera îşte pişt wî dîwarê ye. Ew dîwar mesela bi şexsê xwe ji te pey xwe ji te dide menakirin yanî dide gîzlemîşkirin yanî tu pişt wî nabînî. A ji wî pişt wî re tê gotin wera. Wera. Belê. Min werayil hucuratî. Belê. Yanî ji pişt hucra. Ya pişt ye ya pêş e ya pişt ya pêş. Erê her du ji dibin tamam. Rast e. Yanî wera. Ya wera. Wera bi her du mana ji tê rast e. Yanî ji pê re. Yanî xelfe re ji wera tê gotin ji qudam re ji wera tê gotin. Belê zona. Tamam. We mîn ev mîn wera mîn werayil hucurat gotiye li îbtîdayil xayetê. Ji bona destpêkirinê ye. Yanî gazîkirina wan ji wê derva dest pê dike. We ennel munadate neşe'et min zalikel mekanî, Gazîkirin ji wê derê dest pê kiriye, ji wî cî. Yanî min wera'el hucuratî dest pê kiriye. Belê. Belkî heta ber derî jî hatibin. Belê. Fe în qulte, eger tu bêjî, E ferqun beynel kelameynî, beyne ma tesbutu fîhî we ma tesqutu anhu. Yanî ku di vir de min wera'il hucuratî, ey innellezîne yunadûneke min wera'il hucuratî û innellezîne yunadûneke wera'el hucuratî. Ku min hebe û tune be. Firqa nabeyne her du mana çi ye? A, Qultu ez ê bêjim, El ferqu beynehuma ev e, ennel munadî wel munada. Ê gazî dike û ê tê gazîkirin. Fî ehedihima. Belê. Fî ehedihima di yek ji wan de, yecûzu en yecme'e. Fî ehedihima di yek ji du kelama de. Yanî ku bi min ê be. Di yek ji wan de yanî di ya ku min tê de hebe ya min tê tune be. Te got eyî ferqîn bêne el kelam. Ew kelam çi bû ku bi min û bê min? Ah. Îja yanî di yek ji wan de, di yek ji wan erê ku bi min ê ya bi min ê, yecûzu en yecme'e men wera. Yanî yek ji wan îja yê ku bi min ê be, wî dibêje. Tamam. A dibe ku yanî di wera'ê de her du jî cem bibin. Yanî minade û minadî her du jî di wera'ê de li wê bin. We fî saniyetî, we fî sanî di ê di diya de la yecûzû ne durist e. Ne durist e. Ê ku ja bê min be, wera el hucuratî be. A. Ku min wera'î be, dibe ku minade û minadî her du jî li wê bin. Her du jî çimkî min binê ma be'dê minê daxilê di binê ma qebilê bê. He. Îja ku. Çimkî daxil her dê min minadî û minade her dê bi hev re ne. Yanî nê li ber hev jî ma ba hev in nêzî hev in ma wara hev in. A. Îja ku eger min tine be ew çaxê her du nabe ku di werayê de cem bibin. Yanî bibe nebe yan delalet tune ye. Li'enne el-wera'e tesîru bi duxûlî min mubtedi'el gayetî. Wera bi gerandina min ê a dibe destpêkirina gazîkirinê ji wê de dest pê dike. Tesîru bi duxûlî min. A ku dê min daxilî serê dibe. Wera tesîru bi duxûlî min mebde'el gayetî. Mubtedi'el gayetî. A mubtede'el gayetî. A destpêkirina gayetê. Wela yectemi'û alel cihetil wahidetî li ser yek terefekî tenê top nabin en tekûne mubtede'en we muntehen li fi'lin wahidin. Hem destpêkirina wî hem qedandina wî li yek cîkî ku werayê hucûrat e nabe. Destpêkirin li wê ye û di endî gazî kirine heta ber derî hatine ka heta çûne hundir ka çawa bîye yanî destpêkirin ji wê dest pê kiriye a munteha wî ne wê derê ye cîkî din ê. A ku min li serê be Mebde û munteha ne ne wera e. Hema ku min ne li serê be dibe ku mebde û munteha her du jî li di werayê de bin. Wellezî yeqûlu nadanî Seyda fulan. Zanî viya Seyda. Nebê zûna. Mêze em bêjin min wera'il hucuratî pişt wî dîwarê, pişt wî şexsê saha dibe ku genîş be. Saha wexta genîş be yek em bêjin ji wî şexsê. Em bêjin 100 metre wê daye, yek jî 50 metre wê daye. Her du jî dibe ku bikevin pişt hucuratê, yani ew pişt hucurat hem bibe mebde hem bibe munteha. Tabii. Min da fehm kirin. Yani Wexta bi minê be, wexta bi minê be وراء الحجرات ji her diyara jî dibe yani. Fakat wexta bê min be, wexta bê min be, gere mebdea nidayê, mebdea nidayê. Yani nida şku gazî biye, şku gazî biye. Gerek ew di pişt hucuratê da be, münada jî di vî alî hucuratê da be gere. Wextê Ja ferqa nevan ev e yani. Divê ku minê be nabe mebde û muntehayê fi'lê yek be. Dibe ku dibê cem'a her diya jî bike yani. Na ez wan deqekî. لأن الوراء تصير بدخول من مبتدأ الغاية. دبا مبتدأ غاية ولا يجتمع على الجهة الواحدة أن يكون مبتدأ ومنتهى لفعل واحد. ها yani wexta bê min be. بدخول من دبي؟ Wexta bê min be. Wexta bê min be ji her diyara jî dibe he. Ha ji wexta bê min be ji her diyara jî dibe. Yani her du jî minadî û minada. Her du jî pişt hucuratê da ne. Yek em bêjin li wî aliyê wî yek jî ji wî vir da ye. Her du jî ama di pişt hucuratê da ne. Ji wexta ku bi minê be demek minadî di wî aliyê hucuratê da ye. Minada jî li vî aliyê hucuratê ye. Mene. Yani ku min hebe her du cem'e dibin. بين الكلامين بين ما تثبت فيه وما تسقط عنه. Mene. تثبت فيه من وتسقط عنه. قلت الفرق بينهم أن المنادي والمنادى في أحدهما يجوز أن يجمعهما الوراء. أول كيجانة بين ما تثبت فيه. تثبت فيه. Evet. وثاني إجاب ما تسقط عنه به لا يجوز. Yani ne أن يجمعهما الوراء. Yani wexta ku bi minê be yek li wî aliyê yek li vî aliyê. İja wexta bê min be dibe ku her du jî li wî aliyê hucuratê bin ha. Na ku bi minê be dibe her du cîkî bin ez wan ma wisa nabêje. يجوز أن تجمعهما الوراء. Na ne bi minê be bize bi minê be sadece ibtidai li pişt hucuratê ye ibtida mebde yani. İja wext İş demek münada jî li vî aliyê hucuratê ye. Yek li wî aliyê yek li vî aliyê. İja wexta ku wera ama li manayê mize manayê wexta ku mesela yunadi المنادي وراء الحجرات منادي gazî münadayê dike li pişt hucuratê. Demek her du jî karin li wê bin. Fakat îja wexta ku münadî gazî dike min وراء الحجرات ji pişt hucuratê. İja wî çaxê demek münada li alî dinê ye ha. Beni de tabii ki قوله أن المنادى أن المنادي والمنادى في أحدهما يجوز أن يجمعهما الوراء وفي الثاني لا يجوز إلى آخره. هذا الفرق ظاهر. قال صاحب التقريب وفيه نظر لأن المبتدأ والمنتهى إما المنادى على ما هو التحقيق أو الجهة، فإن كان الأول جاز أن يجمعهما الوراء في إثبات من وفي إسقاطه لتغاير المبتدأ والمنتهى. وإن كان الثاني فالجهة إما ذات أجزاء أو عديمة الأجزاء، فإن كان الأول جاز أن يجمع في إثبات. Yani دفتا بقوية تخصية ما هو قرشي. Tamam em derbas min em derbas min bele. Yani هات فعمله. والذي يقول ناداني فلان من وراء الدار ولا قوتن لا يريد وجه الدار ولا دبره. نكو مقصوده وی نكو yani ج آلی پیشیا مال دا غازی کریه یا ج پاش مال دا غازی کریه پیقس ناکه. لا يريد وجه الدار ولا دبره. نه پیشیا مالی و نه پاشیا مالی پیقست که یعنی ancak چه پیقست که؟ ولكن أي قطر من أقطارها الظاهرة كان مطلقا بغير تعيين واختصاص. هر هانگی بیش جیکی دا جیکی و اما کفشه جیکی و نبلی يعني جيكي بيشي باشي فلان هم هذه من وراء الحجرات. Min wera'i darî. A, ji dervayê malê de gazî kiriye. Ya pêşiya wî ya paşiya wî ev ya ne ne bellî ye îlla ku ji pêşiyê de ya ji paşiyê de ye. A. Ya çimkî wera ji her du ciya re ji tê. Ji pêşiyê re ji tê gotin ji paşiyê re ji tê gotin. A ji ber viya wextê ku yek ga bibêje nadanî filanin min wera'i darî ji dervayê malê de gazî bike ji dervayê malê de. Ê dervayê malê dibe pêşiya wî be jî dibe paşiya wî be jî. Ferq tune yanî. A. Yanî çîkî mieyen nîne a. Yanî eyu qetrî min eqtariye zahiretî a zahiretî ka eyu qetrî min eqtariye ez zahiretî kanen mutleqen bi xeyrî te'yin we îxtisasîn. Bê cîkî mieyen û bê cîkî. Min eqtarihe zahire tilke sifetü eqtar. A. Min qutrî min eqtarihe zahiretî îca kane mut kane mutleqen yanî kane qutru mutleqen bi xeyrî te'yîn we îxtisasîna ku pêşî ye ya paşî ye ne belî hema ji dervayê malê de belî. Wel înkaru lem yeteweceh eleyhim min qibelî enne nîdae weqe'e minhum fî edbaril hucuratî. Yanî dibê Xweda ji wan re negotiye çima hûn ji paşiya malê de gazî dikin, ji para de gazî dikin, were ji pêş pêşiya malê de gazî bikin ne bi wê manê ye. Firq tune. Yanî ji bo pêşîtî û paşîtiyê gazî Nîne, a. Yanî teweccûh ji bo pêşîtî û paşîtiyê nîne. Ew fî we ji ew fî Belkî ji bo ku ew ê bêje ew ê bêje. Ew fî. hudûdê gazîkirinê hudûdê xwe derbas bike. Ew fî wec ew fî wucûhî ya. Ya di pêşiya malê de çima hûn gazî dikin ya paşiya malê de hûn gazî dikin Xwedayê Teala li ser viya înkar nekiriye, Ve innema unkire aleyhim ennehum naduhu minel berri vel xarici munadatel eclafi ba'dihim li ba'din. A ancak Xwedayê Teala înkar kiriye li ser wan gazîkirina ji ji çolê de, ji derva de bi wekî gazîkirina van bedewiyê ser tê ku hinik gazî hinka dikin, Elo welo filan keso a a bi wî şeklî gazî dikin, Xwedayê Teala ale vê terzê gazîkirina wan îtiraz kiriye. Yanê ku ji pêşiya malê de çima hûn gazî dikin, hûn çima ji paşiya malê de gazî dikin nîne. Mîn xeyrî qesdin îla cîhetîn dûne cîhetîn. Çima ji vî alî de, çima ji wî alî de nîne, na ne bi wî maneyê ye. Belê. Welhucretu er-rub'u. Kelîma eclafê te çi mane dayê? Eclaf yanî mana evê sertê qatî wisa. Ser sertê wisa. Dengesiz in hema çi tê ber derê wan çawa dikin dikin. Wala ez ez wisa zanim nizanim hûn tişkî ferqlî zanin. Eclaf ew ê ku ji dûr ve gazî hev dikin. Mesela şivan li wir e dê o şivan û dengê xwe bilind dike. Ya wê rê win bîyo. Wel eclafên hêrt. Na melê ne meyzandiya ez wilo. Têda eclaf, aba, sapa, tamam mı? Sert, terbiyesiz. Kê bû? Qaba, saba, minê. Însanê qaba yanî ha, sert, terbiyesiz, edebsiz. Ewsa, tamam. Min jî wisa got, belê, qaba, însanê qaba yanî, belê. Em derbas dibin îzna we pê hebe, belê. Wel-hucretu er-ruq'etu min el-ardî. Wisa hucre, hucreka, hucra kilêsiyê, hucra filan derê bilgekî ewsa ewkî biçûk. A. Min el-ardî el-mehcûreti bi haîtin yuhawwetu eleyha. Ku hatiye wisa dîwarkirin, a, yuhawwetu eleyha ew dîwar wisa wî tevî di xwe de girtiye. A. Ew ji hucre tê gotin. A. Weke odekî, odekî me bêje. A. Ve hezîretul îblî. Û ji hewşa heywan re ji tê gotin. Tusemma el hucretu ew ji hucret re tê gotin. Weye hucret mana fu'let, qalibê wê fu'let e, bi mana mef'uletîn yanî mehcûretîn eva ku hatiye li dorê urmîşkirin, dora wê hatiye dîwarkirin ya hatiye sênjkirin. Kel ğurfetî wel qubdetî. Xurfet û qubdet. Qubdet çi ye? Qubdet jî weka xurfetê ye. He, qubdet tê bîra we çi ye? Weko qube, qub hene. Qube? Te dî qube, qubê camiya û golo te dî lê pêçin ya. Qubdet ew e. Heyra qubdet, qubdet meqbudet yani qebd, qebd, hatiye qebdkirin yani. Golo lê Erê erê qab, weka qablek. Ew qablekî jî ewa li dorê hatiye girtin. Belê belê. Xweş. Xurfet bi tewa mana mexrûfetin yani. Belê belê. Yani ew evana tev masder in bi mana îsm mef'ûl in. Ve cem'u el hucûratu. Cem'a wî hucûrat e bi dammeteynin. Bedel-damma. Wel huceratu bi fethil cîmî jî hatiye xwendin. Wel hucratu bi teskîniha bi sukûna cîmê jî hatiye xwendin. Ve quri'e bihinne cemî'an bi vana tev hatine xwendin. Wel muradu hucuratu nîsai Resûlillahî sallallahu aleyhi ve sellem. Hucrê pîrekê Pêxember selam yanî her yekî ji wan wisa hucrekî wan ayrî hebîye. Ve kanet li kulli mînhum hucretun ji her yek ji wan re hucrekê hebîye. Ve munadatuhum min weraiha ji dervayê Van hucra de gazîkirina van kesê bedewî yehtemîlu ennehum qed teferreqû alel hucuratî. Çima gotiye ayet belê ayet çi bû? Ayet me got. Innellezîne yunadûneke min weraîl hucuratî. Min weraîl hucuratî ku ji aliyê ji dervayê temamê hucra de qey li yanê li li ber temamê hucra gazî ki her yekî li ber wan hinkî biye wê ana îja çima bi cem'ikî hatiye ew ê wê bide manekirin. Yehtemilu ennehum qed teferreqû alel hucurati muttalibîne lehu yanê li temamê hucra bela bûne li pêxember geriyane. Mutetallibîne lehu. Lebê? Mutetallibîne lehu. Mutetallibîne lehu ku taleba pêxember kirine. Fenadahu gazî kirinê fenadahu ba'dun Min weraî hâzihi we ba'dun min weraî tîlke, Hinka li ber vê hucrê gazî kir, hinka li ber wê hucrê gazî kir, ewsa û we ennem qed etew ha hucreten hucreten ya jî hatine ber vê hucrê gazî kirine, hatine ber vê hucrê gazî kirine, heya tewa dor bi dorê kirine, min wera fenadew min weraîha ji dervayê hucrê de gazî kirine, we ennem nadewhu min weraîl hucreti letî kane fîha Û dibe ku binê, Yehtemilu ennehum qed teferreqû we yehtemilu ennehum nadewhu, dibe ku gazî kiribinê, min wera'il hucreti letî kane fîha, ew ê ji dervayê wê hucra ku ew bi xwe tê de bûye, ê îca çima bi cem'ikî hatiye, welakînna cumi'et îclalen li Resûlillahî sallallahu aleyhi ve sellem we li mekanî hurmetihî, ji bona mekanê Pêxember selam yanê ku tezî ji bo tezîmê û ji bona hurmet û mezinatiya Pêxember selam bi hucrekî negotiye bi hucûrata gotiye. Belê. Wel fi'lu we in kane musneden ila cemî'ihim ev fi'l innellezîne yunadûneke a temama qey temama bi hev re gazî kiriye. A belkî yekî gazî kiribe fe innehu yecûzu en yetewellahu ba'duhum Hinka ji wan gazî kiribe, yekî ji wan gazî kiribe, we kanel baqûne radî ne. Ev êdî ji tev ji ber ku pê razî bûne, endî fi'l hatiye nisbetkirin bal teva va. Feke'ennem tewellewhu cemî'en. Sankî wan teva vî îşî kiriye, loma tê gotin dibê evê ku bi wan kesê muheqeq wan kesê ku ji derva da gazî dikirin. Feqet zeker li asamme, asam zikir kiriye, ennellezîne. Feqet zeker li asammu seyda. He? Feqet zeker el asammu. A, ê asam alime qurra e. Qurra e ne? Navê navê kêsi de. Navê alimekî ye. Ennellezî nadahu a gotiye ev ê ku gazî kir Uyeyne bin Hesîn wel Eqra' bin Abis. Van kesa bûne. Uyeyne bin Hesnîn wel Eqra' bin Abis. E, vana gazî kirinê, belê. Wel îxbaru an ekserihim, çima îja bi cem'î gotiye bi ennehum la ye'qilûne, go we ekseruhum, bi ekseriyetê gotiye la. Wel îxbaru an ekserihim bi ennehum la ye'qilûne. Tamam, belê. Yehtemilu en yekûne fîhim men quside bil muhaşatî, di nava wan de hinek kes hebûne ku qesda xwe ji vê muhafize bikin, a yanî xwe ji vê gazîkirinê xwe mihafize kirine hebin, loma Xweda gotiye ekseruhum ya eqilûn. Demekî ê bi eqil di nava wan de hebûne xwe ji vê ewa bêedebiyê xwe mihafize kirine. Yanî Xweda gotiye înellezîne yunadûneke werayil hucuratî û dawiya de jî dê were ekseruhum la eqilûn. Belê. Ve ekserum la aqilûn, ev nîda ji te re rabû. Ve ekserum la aqilûn, deme hinkî di nava wan de ku bi eqil in îdrak dikin dê me hene dê manayî te. Belê belê. Ve yehtemilu en yekûne el hukmu bi qilletil uqelayî fîhim qesden îlâ nefyî en yekûne fîhim men ye'qilu. Xwe gotiye hindik bi eqil hene, yanî pirrê wan bêeqil in, ew hindikbûn elametê nefyî ye, yanî qet ê bi eqil di nava wan de tune. Fe innel qillete teqe'u mewqi'en nefî fî kelamihim, di kelamê ereba de hindikbûn elametê tunebûnê ye. Belê. Ve ruwiye. Enne wefde Benî Temîmîn etew Resûlellahî sallallahu aleyhi ve sellem weqte zehîre. Ev heyetekî ji Benû Temîmîya hatine ba Pêxember selam di wextê nîvroyê de. Ve huwe raqîdun, Pêxember selam jî razayî bûye, xwe dirêj kiribûye. Fece'elû yunadûnehu, vana dest pê kirin û gazî kirinê, Muhammedû uxruc îleyna festeyqeze fexerec. Pêxember selam şiyar bû û derket, ve nezelet pê ayetê nazil bû. Ve suîle Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem anhum, Pêxember selam ji heqê vana da ji pêxember pirsîne, Feqale hum cufatu Benî Temîmîn, Evana ezîyetkêşê Benû Temîmîyan e, sert û qebayê Benû Temîmîyan e. Lewla ennehum min eşeddin nasi qitalen lil e'wer deccal led'ewtullahe aleyhim en yuhlikem. Dibê eger vana ne însanê ku pir bi şiddetî ne di herbê de li ser Deccalê kor, min ê dua bikire ji Xuda, Xuda wan bire hîlakê. Fewurûd l-ayetî ala n-nimti ellezî weredet aleyhî, Ev ayet bi vê uslûba ku warid bûye, fîhî ma la yexfâ, tê de hinkî hîkmetê wisa hene ku ne veşarîne ala n-nazirî li ser evê Di vê nemtê de. Di vê uslûbê de, yanî tê de li ser însanê ku tefekur bike, mane û hîkmetê wisa hene ku ne veşarîne. Ev jî ev in, Min beyinatî îkbarî mehellî Resûlîllah sallallahu aleyhi ve sellem ve îclalîhî. Ji beyankirina mezinatiya meqamê Pêxember selam û hurmet û deyera wî. Mînha mecî'uha alen nezmîl museccilî. Anîna vê ayetê li ser dûzenekî wisa qeyd hatiye kirin. Fewrûd l-ayati ala n-nemti lezî werede aleyhî fî ma la yexfâ alen nazirîn. Ew mala çi heye? Min beyinatî îkbarî mehelli Resûlî ve îclalî. Tamam. Ji wan beyinata wan açıklamat e. Îca mîna ji wan beyinata ye. A minha a min min beyinatî minha ji wan jî mecî'uha alen nezmil museccilî. Ev duzena vê ayetê li ser şeklekî ku hatiye qeydkirin ale saihîne bihî, el-museccilî ale saihîne bihî, li ser evê ku gazî dikin Pêxember selam adeyîja qey wan qeyd kiriye bi çi? Bi sefehî wel cehlî. Pêxember selam qeyda wan kiriye gotiye van însana sefîh in bêeql in û van însana ehmeq in cahil in. Belê, lîma eqdemû eleyhî ji ber ku wî tiştê ku wan îqdam kiriye li serê wan yanî adim avêtiye û rabûne ewa bi vî şeklî gazî kirine Pêxember selam. We mînha, dîsa ji wan beyînata ye lefzul hucûratî, lefzê hucûratê Xweda îfade kiriye, we îqa'uha kînayeten an mewdi'î xelwetihî we meqîlihî ma'a ba'dî nîsaihî. Wuqû'a vê hucûratê kînayet e, tam lefzê wî îfade nekiriye ji ber ciyê ku Pêxember selam lê dikeve xelwetê û lê û nava qêlê de diçe wê derê dimîne bi pîrekê xwe re a Xweda îfade wî kiriye bi wî mekanî îfadekî gotiye hucûrat. We minha. Yani ne gotiye hucûratun nîsa en-nebîyî, gotiye el-hucûrat. E. We min na na ji wê navê wê hucûratê a ji vî ciyê ku Pêxember selam ewa diçe tê de îsrehet dike û ew dike a bi tenê dimîne ba pîrekê xwe a navê wî danîne hucûrat. ومن المرور على لفظها بالاقتصار على القدر الذي تبين به ما استنكر عليهم. û di eynî ja weke ku te got, îja tê de heye ku hema derbasbûna li ser hucûratê, lefzê hucûratê qissa olarak bi wî qederê ku beyan dike tê de ew tiştê ku meriv naxwaze meriv nas bike ka kî di wê der de ye, pêxember çi ye, çi wê derê filan wesaîre ama gotiye el hucûratî. A qissa ser derbas bûye. We mîna et-te'rîfu bil-lamî dûnel îdafetî. Hucûratîhinne negotiye, bil hucûratî bi elif-lama gotiye. We mîna en en şefe'e zemmehum bi îsticfaîhim we îstirkakî uqûlihim we qilletî dabtihim li mewadi'it temyîzî fil muxatabatî. Dîsa ji wan beyinata ye en şefe'e zemmehum. Cara di diya jî zemmê wan kesa kiriye bi îsticfaîhim Bi ku gotiye van însana cefakar in we îstirkakî uqûlihim û vana însanê ku eqlê wan rekîk e, eqlê wan naşixule, bêeql in, we qilletî dabtihim û evan însana zebt û dabta wan jî hindik e, lî mewadi'it temîz fîl muxatabatî. Yanî wê bi kê re çi zemanê li ku derê çawa xeber bidin, usûla xeberdan û ew kê jî. Nizanin însan nê yanê bê görgü tarixî ku dibêjin mesela yanê usûla bi însanê mezin ra meriv gere çawa bi xeber de, bi terbiye be, bi edeb be a ev yê ji di wan de tune hindik e xwe de îfade kir. Ev ya tehwînen lil xetbî tehwînen lil xetbî ev ya daye yanê evê evê ew kê evê. Evan înkara jî wisa kiriye tehwînen lil xetbî ala Resûlîllahî ve tesliyeten. Yanê evê dorima ewqa mezin dixwestiye li ser Pêxember sallam sivik bike. Ne wisa? Û we teselliyeten lehu ku ve tesellî ji Pêxember sallam re. Yanî ev vê vî van îfada tev ji bona vê dorima nexweş ku sivik bike li ser Pêxember sallam û tesellî bide kê. We îmateten lîma tedaxelehu û bide sîlkirin, bide paqijkirin lîma tedaxelehu ew tiştê ku ketiye dilê Pêxember sallam min îhaşetî te'eccu. Te'ecrufihim. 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 A ji dûrkirina te'ecrufa wan. Te'ecrufa wan yanî belê. Yanî nemibalatiya wan. A. Eziyeta wan. Eziyeta wan e wisa. We sûî edebîm. Yanî pir vê bêedebiya wan û vê vê terbiyesiziya wan Pêxember selam pir zêde pê aldırmış neke xwe pê lêş. Eşe viya pêxember pêxember jî temîz bike paqij bike. Te'ecrufihim yanî ji ecelekirina wan. Na na te'ecruf te'ecruf eyn divê ew jî binê. Keenne fî xurqen we qillete mubalatin li sur'etî. Yanî ku pir önemê nedê kê ha. Ne wisa? Min îhaşî te'ecrufihim. Divê fî kelamî erd ecrefetun we te'ecrefun. Ê cefwetin, ey cefwetin, eziyeta, evê eziyeta wan yanî ha. We helemme cerren min ewweli sûreti îlâ âxirî hâzîl ayetî. Yanî indî çiqa tu dirêj dikî dirêj ke ji serê sûre heta paşiya sûre tev bi vî şeklî awa Xwedayê Teala xwestiye vê. Âxirîl ayet, ne ewwelê sûre heta âxirîl ayet. Eh, belê. Feteemmel. Dawiya vê ayetê, çimkî viya pê de ayet tişkî dibêjin. Belê. Ez wilam neba saeta vira. Bes e. Wala ez bin bes e, çikî dersika me din jî heye dest pê dike. Bira.